Bafethu, masithi sibamba lo mcimbi kaBrown Mokgotsi since sekethe efika nje wathi yena nje akafuni nje ukuzi-incriminator sibe siyigqibile ekaPhakula eka-warrant officer Phakula plus uColonel Sibula. Mose kufika lo warrant officer bebhizi-ke phansi kwala mcimbi wezaziyobisi eza-interceptwa ezobonakala ingathi amapolisa wethu bebebhizi nje bejijisana ngazo ezase-Ariton. So ufike-ke wathi uPhakula xa kethetha apha uthe xa kebona into yoba ejampa into yoba uMakhanya plus uMashaba engathi bafuna ukuzitshontsha eziziyobisi since wathi efika yena wafika sebezithathe bezifake evenini kaMakhanya. Hayi-ke yena wabonakala yena engathi ulipolisi eliqotho xa kethetha and xa kethetha yena before nje hayi angakuphazamisa yena, hayi futhi uzube lisizana nangendlela nje akathi watreatwa ngayo wasela nayo yonke laa nto lena waze wasibalisela naxa sokufika ke ngoku ivini ezikulu oBrakhani yonke laa nto leya weza nathi uba kwenzekani kwathini ngathangani. So wa-take over i-crime scene. Hayi kube khona nini xa sekuqalisa ke ngoku into yoba eprobe zii-commissioners amanda ubona amani bayabhida abantu abaqale bathethe kuqala singekabaprobe incam singekeva ncam uba ithini into yabe because naye kukho lapho ucommissioner Madlakane vakale isitsho sithi wena ubuka makafela nje sekuvakala nje uba istori sakhe asivakali ncam. So kubonakala ingathi even uPhakula lo istori sakhe asidibani. Ndizosiva kakuhle uba sidibane ethethile yonke lento ucommissioners ndayiva naxa beproba bethini. So nje istori sakhe asikho ncamncam. So kubuya ke ngoku omnye emva kwakhe kufika uColonel Sibula. uColonel lo xa kefika yena usuka kwela cala engathi elama-Hawks kwicala elinokwenza nezidakamizwa ngathi baspecialize ngazo. So uthi ke ngoku yena xa yena efika after efowunelwe yena xa efika wafika wanguye umuntu otake over i-crime scene eyitake over kobani koMakhanya. Amani xa uthi uyitake over koMakhanya okanye bokungekho amanye amapolisa ncam xa wena ubufika kanti uPhakula lona ithini into yakhe. Hayi yena akazange uPhakula akazange nje aqalise ncam abe ngumuntu oye wabe uphethe umcimbi onokwenza ne-crime scene ngoba yena uze wasibonisa-ke neefoto zakhona indlela itraka eleni itraka plus itraka bezime ngakhona and then kwafika iveni yafika yabraketha eyo-officer lo yafika yabraketha le veni le bongathi noba ibiseyifuna ukusilayiza tsotsi nezi ziyobisi yabona iveni kabantu ke eyoMakhanya. So hayi bo hayi ke ngoku naye athetha hayi uyavakala xa kethetha njengoba ndisitsho ndisithi xa beqala ukuthetha hayi uzabamamela bayamameleka bona. Uzoniphazamisa naye kancinci ke ngoku xa sokufika kulo mcimbi onokwenza no General Khan. Uthini umcimbi onokwenza? Hayi uGeneral Khan wayengekho pha. Hayi bo uGeneral Khan wayengekho njani? Zize ziyamkonarisha ke ngoku even i-commissioners zoba njani usho njalo in fact kukuthi abanye kwi-statement zabo bathi uGeneral Khan wayekhona. Ingathi umuntu oyena wayephethe le crime scene kwakunguGeneral Khan. Ujike wena uthi uGeneral Khan wayengekho because ngendlela ukuthetheke ngayo na kwi-statement zabanye after kwafika uGeneral Khan xa kefika wafika wa-take over after ebone abaya into yoba bafuna ukutshontsha eziziyobisi. So ingathi kwanguye uMaquzu. So ke ngoku yena into yoba bokulindeleka into yoba xa kefika uzafike athi wathatha over i-crime scene kubani kuGeneral Khan but uthi yena nje akazange nje ambone uGeneral Khan. Hayi bo hayi kuthe kungephi uyabona uthe xa ke sithi hayi yena futhi wayengekamazi uGeneral Khan umazi later on. So uthetha uba wawungathi because kwayena mos ngulo muntu oye waphinde wathatha i-statement wahambe ebuzisana kwaba abanye bebekhona uzosixelela into yoba umuntu omkhulu kangaka ibhosi Maquzu uGeneral Khan kwi-crime scene awumazi. Ndaze ndabanayo into ethi ibe ithini uyamosapha okanye uyamprotect. Ekumprotecteni kwakhe ke ngoku ithini into ngoba kwayena uGeneral Khan kwesakhe statement uzifakile kula crime scene uthi ukhona. So uba ithini into yakhona andiyazi. Oyena muntu futhi yena akamfakayo uColonel Sibula ufaka ukhadwa ke ngubhuzuma kaGeneral Khan. Ukhadwa yi-head yama-Hawks le yalapha eGauteng. Hayi ke ukhona kule crime scene naye ukhadwa. So uthi ke ngoku yena hayi umuntu wayesebenzisana naye kwakungukhadwa kwakhona nalapho ke kukhona uba hayi yena futhi uze wathi xa wayegqiba take over i-crime scene waxelela into yoba hayi oMakhanya aba bayabavurvaya so wabe utake over yena kukuthi yena akaboni into yoba ukhona umuntu wayenegunya ukwegqitha yena because akekho
kukhona lapho ke phofu uPhakula wathi khona xa kebuza uba okay njengoba so-arresta oMakhanya wena usithi ufike watake over arrest oMakhanya aba so wazile uba kuneziyobisi kunani wazi njani because awubuke kazivula iziyobisi hayi waziva ngevumba hayi bo ziyavakala iziyobisi ngevumba hayi ke yena usibulaye lona xa kebuzwa because ngoyena muntu okubona ingathi ubonakala ingathi i-expect yeziziyobisi uthi yena hayi ngeke nje uzive ngevumba iziyobisi so uba ngaba uPhakula uthi wayeveni haya siyazi ngizazama nje ukuzifaka nje iziniplettes zapho nje kancinci apho bezama ukuthetha khona bona self bezithethelela so usibula ke ngokuyena uzophazamisa nje i-commissioners xa sokufika kulo mcimbi no General Khan into ba amani ufuna ukuthini hayi ke akaphelelanga apho omnye umuntu yena akaphinde mfaka kule nto yabo kunenyishunqushu yabo ke ngoku ufaka uGeneral Richard Shibhiri nizamkhumbula ngophi ke ngulo yena wavakala kuthiwa ku-Witness A no B ebathembi ebaxelela ngoba kunama envelope awu-3 are-ready, one for prosecutors, one for investigators and one for i-magistrate. Nazikhumbula ndithi lo mcimbi lo sungulo nayo ke wafika apha wa-appear apha kuMahlanga Commission hayi ke uthi yena wafumana i-call leyo isuka ku-General Shibhiri. General Shibhiri ezama nje ukubuza into yoba hayi ndoda ayikho enye indlela besingenza ngayo na after ke phofu arreste aba hayi ke nini uthe xa kethatha loo nto leyo eyijula kukhomanda wakhe onguKhadwa Khadwa Bhuzungu kaKhan ebuzwa umuntu hayibo sekungekho lapha engaqondakali kuno Shibhiri apha oseke ngibuza into yoba ayikho enye indlela na besingenza ngayo wathi uKhadwa hayibo nami uhlabile lo mkholongana ngapha kumseka nifonele nami kodwa uthe masiba-arreste aba bantu aba so nje uyabona uba hey yonke le nto lena le web of ntontoni ihlangana iyathengelana nje uba okay so ithini le nto uyababona into yoba ibasondeza ngoku nobe kangacacelwa ncame bekengazi uba onyoba ubani baqhelene nobani bayazana nobani enye ixhala lami apho ndinalo khona kula into yabo ndiyibona nje futhi iyisondelana even nakwi-politicians because ngendlela okungayo abafethu kwaletha into yoba kuthiwe xa number 1 bazi njani uba la content iphethe ntoni ikhona into ethi uPhakula uye watsho ke wavakala mos into yoba ezaziyobisi sezikaGeneral Khan so nakuye yena lona usibula naye uyatsho uba uyivile into yoba iziyobisi ezikaGeneral Khan uthi umbuzo wami ke ngoku okay abe ekhona lo General Khan kungathi qatha hayi akamazi akambonanga kodwa funny enough abaninzi ebebekhona pha ubazile uze wayitake upon himself into yoba afonele even i-commanders zabo okanye i-boss zabo afuna uqonda into yoba bapha ngaboni so yinto akayashiye nje nayo ubani ivuna usibulayi so ushiye ngendlela ndibona ngayo even kwayena nje umnqwazi we-commissioners ndibona ingathi nje awuqini kwalapha kuye especially with the fact yoba ke ngoku uye waba ngumuntu engathi ufuna ukususa uGeneral Khan kule crime scene phofu abanye abantu abaninzi including yena uGeneral Khan ezibeka phi kule crime scene so kulapho nje ngathi kwayena so okwangoku bafethu kulamapolisa nje asewefikile nje amalefika hayi andikakhona nokhipha omnye uba ndithi hayi ubani umsulo because nje ngokindlela okubonakala ngayo bokufika bafike bafuna ukubopha ngoba bebetshontsha i-drugs abalandelayo bafuna ukubopha bonke abafike ngaphambili because kubonakala ngathi ba-involved kwezi drugs nabalandelayo kubonakala nje bokungumrube nje into enjalo phofu nezibhamu ke baya kwakhona lapho bethini bekhombana khona ngezibhamu so sizawuphuma ke ngoku apha siya kwi-testimony kaBrown Mokgotsi. Anyway, at 109, what you see there is the black buggy, an official vehicle used by Warrant Officer Mokhana, correct? Correct. Yes. And we have those black bags that are lumped at the back of that buggy. And we do see the red car somewhere in front on the right-hand side. That's your car, correct? Correct, Commissioner. So you have arrived, you are at the scene. So this is how you found these exhibits, whatever the content was, correct? Correct, Commissioner. And based on what we see there, why is it that you say that the scene, open quote, was handled in line with the SAPS National Instruction 1 of 2015, close quote? Why do you say that, based on what we see here? Yes.
Commissioners, as I just explained, I might have been wrong in referring it to the national instruction, and my concentration was on the exhibits, the security, like they were not stolen, and they were. How do you know that? How did you know that? How do you know that? How did you then, and how do you now know that they had not been stolen? You just find them lumped there, and there's nothing beyond that you know personally. No, except for the statements of people of Scania as well as. Do you not agree that it's fair when I say to you, you were trying to protect your colleague, Warrant Officer Mohana, by saying everything was in order insofar as how crime scenes should be handled? That's fair. That seems fair to me under the circumstances. Because one, you tell an untruth, and two, you then attempt to get out of that by saying, no, I was concentrating on what I found, but even that doesn't make sense. So what seems to make sense to me is that you were trying to protect your colleague. No, I wouldn't do that, Commissioner. What were you doing then? Telling a lie. What were you doing? I do not have any explanation, but not that I was covering for him. Yes. You just told a lie for the sake of it. Ubuama kafela. No, not. I remember, I said, General Kadwa, but that was not on the day. I said, on that day I got, when we were doing the presentation now, on the cell phone records, I was in General Kadwa. I got a call from a person who identified himself as Shibiri, whilst we were still there at the scene. He said, no, he also phoned me. He wanted to know, because when he was calling me, I said, just bear in mind, I'm working this with my general. He is here. He dropped. That is when he said, okay, he dropped. Then when I'm relaying the incident to General Kadwa, I say, I got this call, which is, to me, it was strange, from Brigadier Shibir. Then he said, he also phoned me. I said, what did he say? He said, no, arrest them. On that call, General Kadwa said, he received, if the record, the cell phone records could state, it will show that it was Mashaba and then General Kadwa, because he did not call me on my phone. He was phoned by Mashaba. After dropping the call, then he called General Kadwa. That is what I got as and when I was presenting on what looked suspicious. Who called Kadwa? Shibiri or Shibiri. Mashaba? Shibiri. Okay. And just to make sure I follow, to you he asked about amicable solution. To General Kadwa he said arrest. Arrest.